habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, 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 habari njema inatembea ulimwengu. Amina. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Oh, habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Amina. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Amina. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Amina. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Amina. Habari njema, habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Amina. Habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Amina. Habari njema, habari njema inatembea ulimwengu. Habari njema, habari njema inatembea ulimwengu.
pastor adueze nk'amaherekezo. Acha tusikize pastor tupe mwelekeo. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Amen. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Turasubiramo gutyo kandi. Tutarudia tena hivyo. Kuna mhubiri nimewahi kufuata akihubiri. Akasema eti wahubiri wengi wakisha kosa maneno ambao wataambia watu. Hallelujah. Ti wanaanza kuwapea he. Namwe mwara mwumvise. Mukutano ko turawusoza. Mkutano tunatamatisha. Uyu mugoroba wanyu. Hii ni jioni ya nyuma. Ibintu byose biba birimo gukorerwa hano. Mambo yote. Ejo navuganye na Pastor Frank. Jana nimeongea na Pastor Frank. Ziko nibagiwe mu gitondo. Ni kama nimesahau asubuhi. Arabwira ngo salimia materaniro. Anasema ni wasalimie kanisa. Enda mukanya Pastor Moyakiri. Pokeeni hiyo salamu. Hari ibintu zishi tuza tugira gutya. Kuna mambo mengi tunafanya hivi. Iyo uzabaga ukiyakaza tugira ngo izi ndizo ibada za Kipentecost. Kabisa. Yageza vuga ngo iyi ane materaniro. Igiterane gatsuruziruko. Hii ni ibada ni mkutano wa vijana. Turangandesha. Amen. Formare de groie.
Makofi sana tukikaribisha mnenaji hapa. Hallelujah. Ngo bagiye kumuzana ni mwihute. Nimunshitse neza nanone kweli. Nimwicare muraza kunsubizayo ukanye. Muraza kunsubizayo mukanya dushoje. Reka mbasabe dukubitire Imana.